Асценаҿы иқәгылоуп ахәылԥаз аазыртыз раԥхьатәи акоманда, Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтәи 15 команда иааидкыланы, иуҳәозар, 140-ҩык аҿар ахәаԥшцәа рахь ицәырҵраны иҟоуп. Урҭ рықәгылара иахәаԥшырц азы Очамчыра ақалақь акультура ахан ахь инеиз аусмҩаԥгатә алагара акыр шагызгьы азал дыртәхьан. Дара аныҳәатә галаҟара рҿықәуп, нас ишԥа, ари аҩыза аусмҩаԥгатә уажәшьҭа итрадициахеит. Абар, уажәшьҭа хәышықәсоуп амобилтә еимадара А-Мобаил иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны аҿар рцентр Гиенос ашықәс ҿыц аламҭалазы Очамчыра араион ақыҭақәа рышколқәа ркомандақәа алархәны ари аҩыза ақәгыларақәа еиҿнакаауеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп сынтәа уи рхы шаладырхәыз 15 команда. Ҳәарада, ари аус аҟны аџьабаа аханатә аахыс иҳадырбалеит акомпаниа А-Мобаил, Нарҭаа из Абхазии ҳәа захьӡу. Абри нас аус ҳалагеит ҳара раԥхьаӡа 12 шықәса инаркны аҿар центр Гиенос аԥхьаӡа. Нас алыҵшәахеит абри агәҿы, алыҵшәа аадырԥшит АКВН аартра азыҳәан. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Очамчыра араион ахадара, акомандақәа, 15 команда иахьа иқәгылоит, ижәбоит, Тҟәарчал асасцәа ҳазҭоуп. Нас гәыҳалалроуп ари зегьы, ҽаанбзиала инеиаат зегьы. Ашәаҳәара акәашара иҵару аԥсуа лаф, ари ахәылԥаз аҿы асцена зырцәажәоз аҿар угәы шьҭырхуан, иқьиоу алаф гәырлахҿыхга ахәаԥшцәа арччон, акоманда рықәгыларақәа аныхдыркәшалак анаҩсгьы анапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьуамызт. Аусмҩаԥгатә афинанстә гылара азҭо аспонсор хада амобилтә еимадара А-Мобаил ари апроект амҩаԥгара есышықәса иацхраауеит. А-Мобаил ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара ибзианы еилыркаауеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рҟны абаҩхатәра злоу аҿар рхы аадырԥшыр шрылшо. Ари апроект аҳәаақәа есааира аҽарҭбаауеит. Ҳара даара ҳаигәырӷьоит ашықәс ҿыц алагамҭазы ҳахьалахәу ари аҩыза апроект. Очамчыра ақалақь аҟны имҩаԥысуа КВН афестиваль хәышықәса ахыҵуеит, иахьа ари аиубилеиуп. Аимадара А-Мобаил еснагь гәахәарыла ацхыраара анаҭоит еиуеиԥшым аҿартә проектқәа. Афестиваль иалахәыз зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иагьрыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Асценаҿ имҩаԥысуаз азҿлымҳара аҭаны иахәаԥшуаз ражәақәа рыла, ас еиԥш ақәгыларақәа лассы-лассы еиҿкаалатәуп. Аныҳәатә ҵак ахьрымоу адагьы, дара иалдыршоит аҿар рхы ахьԥыршәаша ахырхарҭа аарԥшра. Ахәаԥшцәа ирҳәон ақәгылара дара ишыргәаԥхаз, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит уи еиҿызкааз. Акомандақәа рыхәмарҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит ари апроект иабзоураны дара аҩызцәа ҿыцқәа шдырҳаз. Даара бзиа избоит ари еиҿызкааз аҩыза ахәмаррақәа, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сҩызцәа зегьы аманшәалара зеиӷьасшьоит, иааиуа ашықәс ҿыц рыдысныҳәалоит, насгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳара иҳацхраауа. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз ақәгылара ахыркәшо иазгәаҭан иаарласны ихацыркраны ишыҟоу алахҿыхцәеи ақьачақьцәеи Аԥснытәи рклуб иадҳәалоу даҽа проект дугьы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиҿкаахоит акомандақәа, имҩаԥысуеит урҭ разыҟаҵарақәа. Уажәтәи ақәгылара акәзар, иаиааиз иаҵахаз алкааӡамызт. Ари ахәылԥаз ахықәкы ахәмарра аҽалархәра акәын, акомандақәа зегьы Очамчыра араион ахадара ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟаҵан. Алиас Қәарсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.